Дзӕуджыхъӕуы ацыд «Призыв к благонравию», зӕгъгӕ, ӕрвылазон фӕсивӕдон форум. Мадзал сарӕзтой пысылмӕтты управленийы хъӕппӕрисӕй. Ӕмбырды ӕрдзырдтой фӕсивӕдӕн ӕмгуыстады фӕзуаты фарстатыл, ӕххуысы ӕмӕ культурон райрӕзтыл. Форумы архайдтой Цӕгат Ирыстоны, Дагестан, Цӕцӕн, Адыгея ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары республикӕты минӕвӕрттӕ. Мадзалы архайджытӕн сӕ сӕйраг хӕсыл банымадтой социалон райрӕзт ӕмӕ фӕсивӕды патриотон хъомылад. Как мы все знаем, у нас республика многоконфессиональная, и наш опыт, опыт нашей республики позволяет говорить о том, что у нас достигнуто, ну, у нас в принципе всегда и был межнациональный, межрелигиозный мир, и мне кажется, опыт нашей республики был бы полезен для всей России, дабы перенять формы и методы работы и духовного управления, и иных религиозных организаций по недопущению каких-либо разногласий на религиозной почве. Они приезжают поработать, обменяться опытом, обменяться мнениями.